tuni a leitlun kil li ummi Pathian minung pawl thawn hmunkhat te ah a thu hmangin thazaang la tlang thei dingah damnak in pek tlunah tikcu le caan ṭha thu ngai theinak caan ṭha in petu kan Pathian hmaisa hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. James bung 1 cang 1 ka run siar ding. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ṭemṭawn sal a simi James in hmun dangdang ih a ṭhekdarhmi Israel hnam 12 pawl kha cibai ka lo buk. A thu thianghlim thluasuah petu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Tuihsun ih thazaang run pek awk ka duhmi cu James cakuat hmangin a si. James hi bung nga a um ih bung khat hnu bung khat, cang khat hnu cang khat, thuhlawm thuhlawm nei in pawlkom awk vingvo kan tum ding ih tuihsun hi James bung 1 cang 1nak ah ṭhum aw in thazaang la tlang dingah ka lo sawm hai duhmi le thazaang lo pe dingin timtuahnak ka neihmi a si. James cakuat ngantu hi amah James a si ih hmin neitu hi, hi cauk hmin neitu a si. Bible sungah hin James pali thukam thar ah kan hmu ih a pakhatnak ah Jesuh dungthluntu James Zebedee fapa, Jesuh dungthluntu James Alphaeus fapa, Jesuh dungthluntu Judas cumi a pa James, Jesuh ih naupa James tiin thukham thar ah James pali kan hmu ih cumi sung ihsin James cakuat ngantu hi amah Jesuh Khrih naupa James in himi cakuat hi a rak ngan si. Cule ca kuatmi hi a ṭhekdarhmi Israel miphun 12 pawl an si ih thukham hlun ihsin kan zoh si le Babylon le Assyria san ah hin nasa zetin Judah mi le Israel mi hi an rak ṭhekdarh aw. Cule Pentecost ni ah Peter ih thusim ding ih a ra, thusim ngai ding a ratu pawl ih mipi kan zoh tik khalah Israel mi pawl ih ṭhekdarh awk zia kan hmu lehsal. Cu lawng si loin dungthluntu bung 8nak ah kawhhran a din hnuah nasa zetin dodalnak ruangah kawhhran pawl hi hmun tinkim ah an ṭhekdarh aw lehsal ti hi fiangten kan hmuh theimi si. Cuih pawl a ṭhekdarh awmi miphun 12 pawl hnen ih cakuatmi si. Cule cakuat caan lawngte cu AD 44 in AD 48 lakkar a si ih cumi caan ah ziatile cu dungthluntu bung 15 AD 49, AD 50 ih Jerusalem Council thu khal le anmah hnen ih cakuatmi a si nan cuih Council thu pawl khal a tel lo ruangah James cakuat hi a hleice in zumdan tampi lakah AD 48 hlan hrimhrim ih cakuat a si ti khal hi Bible scholar pawl ih zummi khal a si fawn. Cule key verse pawl hi cu bung 1 cang 5, nan lakah fimnak tlasam mi nan um a si le Bawipa hnenah dil seh, annih cun siang zetin mi a pe ding timi le bung 4 cang 17nak thil ṭha tuah ding ti thei cing ih a tuah lotu cu Pathian hmaiah misual a si ti hi James ih tawhfung pawl tla an si, cauk tawhfung pawl tla an si. Cule a thutum lawngte cu donak le tukforhnak, mi in thlemnak a ton tikah zumtu fek zette ih an din thei ding le an tluk pang lonak ding le Bawipa ih hmin a siat pang lonak ding a tumtahsak ih tlunah zumtu Pathian fate pawl ih thleng awknak cu sunglam nunnak in a thok ih lenglam ah a lengsuakmi nunnak neitu kan si. Cuih lenglam ih nunnak hi thleng awknak a langsuak lotu ih zumnak cu, cuih zumnak cun a rundam thei lo ding. A lenglam ih a langmi a tuahsernak in zianghman a tel lo ruangah a sunglam ih thleng awknak hi a fumfe ngaingai lo tinak khal a si fawn. Cucu James ih a cakuat thutum khal a si. Zumtu a si ahcun lenglam ah a zumnak a lang tengteng ding a si ti hi James ih tumtahmi nei ih ca kuatmi si. Cule tuizing ah hin mipuitling James ti hi ka thutlangpi si ding ih puitling kan timi cu mai dinhmun ih ding ringring si loin nikhat hnu nikhat mai dinhmun hnakin step kai vingvo, kai vingvo, sang deuhdeuh ih kekar hi puitling ti kan timi le puitling tuih, mipuitling kan timi ih nun cu si. Cuih mipuitling James in midang thazaang a pek hlanah amah ih thu hi ziangvek a si ti hi bung 1 cang 1nak a run langter ih cu hmangin thazaang laktlangnak kan nei ding. A thuanthu zawngin kan von zoh a si le cu bung 1 cang 1nak ih ṭongfang le cun hmun dangdang ih Bible pawl kan von khaikhin a si le a pakhatnak ah James cu thleng awknak nun neitu a si. A thleng awmi zumtu a si. Ziangtin maw kan ti thei? Hitawk ah hin duhnung um zetin ca a kuatnak ṭongfang bung 1 cang 1nak kan hmu ih amah lawngte cu John bung 7 cang 5 kan rak zoh le Mark bung 3 cang 21 pawl tla kan zoh a si ahcun Jesuh Khrih hi a aa zo si tu ti, a aa zo a si ti ih a rak titu le cule ih Jesuh Khrih hi a zum rori, a zum riai lotu mi pakhat lakah a sungkua lakah hin a rak tel ve mi pa a si. Sihmanhsehlaw thawhsal hnu ih, Jesuh Khrih thawhsal hnu ih a vung thleng awk taktak tikah James cu Galati bung 2 le Cun Dungthluntu bung 15 kan zoh tikah Jerusalem kawhhran deacon lak i an rinsanmi le suttung vek rori i zumnak i pacang ṭha i kawhhran i an rinsanmi pa ah a rung cang ta riai. A thuanthu tla i cun khuk a bil tuknak ah hin thlacamnak ah a khuk hi kalauk khuk vek rori in a cak ṭhepṭhep ti si. Cu vek rori i thleng awknak nun neitu, a pianthar hlan le pianthar hnu, Jesuh a ton hlan le a ton hnu danglam verver pa a si ti hi a pakhatnak ah langter ka duhmi si. A pahnihnak ah cun tangdornak thinlung neitu, tangdornak nun neitu a si. Mi hngalhngawng, mi tluang khawng thei zet a si. A dinhmun le a innsungsang le a background khal in Jesuh naupa a si, mitcaw damnak petu, miphar damnak petu, cun mithi kaithotu, minung 5000 rawl cawmtu pa i naupa a si nain tluangkhawhnak pakhat hman nei loin kei cu sal ka si tiah sal hngak i phah niam awknak dang thinlung hi khoi tawk khal a um nawn lo. Cule sal timi thinlung put cu ka parah keiman thu ka nei nawn lo. Ka parah uktu a um i, hotu a um i, cui i uktu le i kaihruaitu i thuhnuai ah amah i kaihruai dandan vekin, i ti dandan vekin kei ka um ding a si ti tluk luh awknak nun khal a si cih fawn. Cui sal ka si a timi cu, zawi sal ka si a ti ti le cu, kei cu Bawipa Jesuh Khrih le Pathian i sal ka si, tiah a ti. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih i ṭemṭawn sal a simi, tiah a ti. A hlan ahcun sual le khawvel sal a rak si nain Jesuh thawi an tonawk hnu ahcun amah rundamtu a Bawipa le a Pathian i sal si hi James cun a hril bikmi lak i a pakhatnak cu si. Cule sal hi, sal thuanthu hi kan zoh a si le, hrinnak ruang i sal, zuarmi ruang i sal, kaihmi ruang i sal, ti vekin sal sinak mahte pek awknak ruang i sal ti vek hin sal si dan hi phunphun in a um i, amah balte cu mi pakhat sal dinhmun ah a va thleng i, a pupa in a sal a si hnuah nupi a ṭhitsak i te le fa tla an von nei. Sabbath kum kum sarihnak ah sal luat caan a vong thleng i an luat si nain a nupi le fale tansan a sian lo si ahcun a kir leh sal ding i a nupi le fale pan leh sal in a pu i hnenah, "Ka pu, kei cu ka ratnak hrangah ka dam sung ka pe aw a si," tiah a hlan aw ding i a pu in cule a keng ding i, sangka tunrel ah cutin a hna a vit ding i cui a hna a vihmi pa cu amahte a duhhrilnak in a pu i hnen i hlan aw a si tlunah a hmutu hmuahhmuah khal in a sinak kha an theihsak thluh ding. Cu Suahlannak bung 21nak, cang 5, cang 6, cang 7nak i sal pumpeutu pawl i thuanthu in sim dan khal a si fawn. Cuvekin James hin a thu a rel tikah hin ṭemṭawn sal a ti tikah cuih ṭongfang cu hmang tahratin anih khal Pathian le Bawipa Jesuh Khrih i sal si dingah dam sung i hlan awtu tangdor zet i sal thinlung thawi amah rian ding hi James in a hril bikmi si. Curuangah anih hi tangdor le phah niam awtu si ti hi a pahnihnak ah a pitlinnak ihsin a pitlinnak nun kan hmuh theimi cu si. A pathumnak ah cun midang zawnruahnak thinlung neitu si. Ziangtin a ti, a ṭhekder awmi Israel miphun 12 pawl hnen ah ca ka lo kuat, cibai ka lo buk a si ti hi a ṭongkam si. A ṭhekder awmi Israel miphun 12 pawl cu dodalnak ruangah, soiselnak ruangah nasa zet in an thanau i hremnak a phunphun an tuar. Thuthang ṭha ngai ding zat an ngai thei lo, ke kar ding zat, hmasawn ding zat, a hlan vekin ke an kar in hma an sawn thei lo. Minung tam zet an cau, an cau suarsau. Cu laifang ah hin thazaang peknak cakuat pakhat a si i, cu zo in a kuat ti le cu James in cuih thu cu an hnenah a rak kuat hngai si. I cuih pawl cu i nautat men si lo, tuihlan nan zum i atu a hi dinhmun nan thleng lala ti men i soisel men si loin nasa zet rori in Pathian thu i dinpi duhnak thinlung neitu si. Pathian fale nu tuihsun ah Bawipa in duhsakmi cu ziang so a si? Tuihlan le Jesuh Khrih nun na neih hnu na nun bang nawn lo i an thleng awk tengteng ding hi Pathian in a lo duhsak si. Paul khal in Galati bung 2nak hi Galati khuami pawl hnen i, Galati peng sung i ummi pawl hnen i tetti a khannak ah, zumtu pawl hnen tetti a khannak ah, kei cu Syria ram ah le Cilicia ram i ka feh tikah cutawk ahcun zokhal in fiangten i hmutu an um lo. Sinain a rak do rero mi pa i thu cu tu ah hin a phuang zo a si tiah ka thuhla an theih tikah keimah ruangah mi in Pathian an thangṭhat," tiah a ti. Kan thleng awknak hi mi in Pathian sunlawinak an hmuhnak le Bawipa an thangṭhatnak si. Tuihsun ah simthiam a thupi zet ko nain simthiam hnakin nun thleng awk a thupi sawn si. James cu thleng awknak nun neitu a si. Na pianthar hnuah na nun thleng aw la, piangthar lo pawl khal in ziang ruangah saw rundamnak a hlo thei maw hlo thei lo ti khal hi an buai nawn lo ding. Na nun hmangin mi an buai nawn lo ding. Curuangah nangmah ih thleng awknak hi na pitling, mi pitling na sinak langtertu pakhat rori a si. Cu lawng si hlah, tangdornak thinlung thawi Bawipa ih hnaṭuantu na si ding, Bawipa ih hrang ih nungtu na si ding. A thupi tuk, Pathian hmaiah zohman mi hngal thei kan um lo. In cawmtu, nunnak in petu, damnak sinfen ei le in, sum le pai in petu le kumkhua nunnak tiang in pe, tuihsun ni tiang thluasuah tinkim thawi in hruaitu Bawipa si ruangah a hmaika hngal ding zokhal kan um lo. Cu lawng si lo, na u na nau a tluksiat tikah nautat men hlah, dodal men hlah. Nang Pathian mi pitling, midang sawmsautu dingah le thazaang petu dingah, midang thlacamsaktu dingah, midang cakuat hmangin siseh, hmurka hmangin siseh, thazaang petu dingah Bawipa na lo ṭul si. Cuvek Pathian minung pawl tuihsun ah Bawipa na ṭul ih, cucu James khal hi a mi pawl a tumtahsak haimi le kannih khal Bawipa le amah cakuattu James rori khal ih kan nun ih in tumtahsakmi si. Cuvek hi Pathian hmai ih nikhat hnu nikhat zumtu mi piangthar kan si lawng si lo, a hlanah ziangvek dinhmun ih kan va din hmanah kan pianthar hnuah kan nunnak nikhat hnu nikhat pitlinnak lamzin pan ih kekartu zumtu pitling kan si ve theinak dingah Pathian in thu kan zate hrangah mal in sawmsak hram seh. Amen. Tamzet ka lungawi.